Niviariartuarpoq. Aqaguuna. Aikkunuut. Maannakkut Apummi ilissunersuineq sammissavarput uani aallakaatitassiami. Kammalaatikkalu nuliannguaralu Apummi ilusilersuinermi peqataalerpugut. Kisianni tassa maannakkut uanga taavalu Kujo, taavalu Christian Christoffersen, Kujo Christiansen, tamatta koortaliinnaalluta Kim, Kujo og Christian. Ja! All right. Aluu, aluu. Ajuk. Anaanarnaasa. Food and coffee for free. All right. And remember, it's going to be I want steak. I think it would be more like sandwich. You're even getting mattak. Mattak and steak, it's a good combination. Yeah, that should be. Tatas. Yeah. Ingasak. Nuliara sulivoq. Kujo aggerpoq. Takkutilivikkunnarsivoq. Sorry about that. Iva, aamma navigiumaarparput. Piniartorsuaq. Peqataassamassi tikilluaritsi. Ukiorattorpoq, ammalugisinnaassuarsi immaqa massakkut ullumikkut nillertorsuuvoq. Tamassi tikilluaritsi, ukioq manna 16-issaat Nuummi, qanoruna Apummik ilusilersuinissamik festivalernissamut. Ukioq 2008 kingullermik ingerlanneqarsimavoq, 1994-imut aallartissimalluni. Taamanikkut Nuummiinnaanngitsoq kisianni Kalaallit Nunaanni siullerpaalluni taamatut pisoqarsimalluni. Siumut ullut tullinnguuttut tassa sisamat ilusilersuinissamut pissanganarluinnartut tullinnguupput. Naammassippat aamma pissanganarsoq kikkut ajugaasimanersut aammalu ilusilersukkat qanoq isikkoqarnersut. Piffissap takutikkumaarpaa aamma qanoq sivisutigisumik aanissanersut sila apeqqutaassooq. Aamma tassa ullut tullinnguuttut pilersaarusiorsimavaat taakkulu aamma pissanganassapput pilersaarusiat ilissinnut qanoq sunniuteqassanersut. Unammissutit assigiinngitsut marluupput, tassa 0-24, taavalu 24. Taakkulu aamma nalilersorneqartussaassapput, taakkulu nalilissussut naluarlugit maaniinnersut kisianni pikkorilluinnartuupput. Neriuppunga aamma una festivali siumut takoqqikkumaarlutigut, tassa massakkut oqaatigineqartutut 2008 kingullermik ingerlanneqarsimavoq. Tullissaa ukioq aamma neriuppunga taamatut piumaartoq. Iluatsitsilluarisi, og med disse ord vil jeg ønske alle deltagere held og lykke med den næste skulptur. Qujanaq. Som hedder Aaqqakkut. Som hedder Team Qinngorput. Som sidder Sisamaqqat. Hey! Nummer 1! Så har vi gruppe nummer 7. Det er seminaret nummer 1. Seminaret 1. Tagartaat. Aana, qassigooq? Nummer 5. Nummer 5. Inersimasut. Yeah! Maani porkaani. Så har vi gruppe nummer 9. Nej. En, to, åh, nå. Som er seminariet hold 2. Ja. Tak. Hej. Som er Qujanartumik saartuus. Ja. Tikilluaritsi. Aallartitaqaagut. Så er det gruppe nummer 13. Torrak. Aaqqatik, aaqqatik, aaqqatik. BKLR. Tukku, skraberi. Suliffissarput inissilluartorujussuuvoq, ikalisaavanissaagut. Torrassuarmi. Assiuppassaq. Jeppallu alakkaratsigu manna. Saavaniinnassaq qinnutigigatsigu. Aput kusanarnerpaaq perusukkatsigu. Ilimanarpoq kusanarnerpaaq ilaanniit ilaa. Yeah! Yes. Tassa pissanganarpoq. Imaaleqqaarujussuunga issingaarmat sila. Qatamanitigut. Ana. Iluarsuaq. Kuukinpu. Taamtussuk. Ila sumut niaqua sumiissava? Inuugumaani allartittakut takusinnaasavaa imaluunniit ikanngaanneersoq. Uumariin, uumariin. Soorlu piussinnarnerusa. Nannunniarpua. Aana, puisit. Takujumaarparput ila. Nannunniarpua, puisi aaverluunniit. Suu. Sanaassatsinni siunertariaqarpoq sanassallutigu, angakkoq. Nassuiarnissai imaalluni siullermik naqqaniissaaq. Puisi immaqaluunniit aaveq takussavarput. Taava taanna uumasoq naqqaniikkuni qummut isigaluni naavaninngaanniit anillassaaq nanorsuaq. Taava ukua tassa isuatungaa una illuatungaalu nanorsuup talerissavai. Uani isuani niaqorsua naqqani anillaffiata uumasup niaqua. Tunuani puisip aaqqulluunniit seeqquai. Taava nannut qangata iluani aatsaqqanerani angakkoq iluani kiinaa. Ila. Hii! Kaakasina. Naammassinerukkatappai. Annartaqarat. Ja. Ilissi suulerpa figurativ una? Non-figurativ. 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 Aana? Holdiappai naak. Agu? Akku. Sanileriingaarassi. Heldiusa. Aa, pissanganaq. Hey! Hey! High five! Immaqaluunniit imaattoq seeqqu imaattoq. Upperisarpara angakkoqartoq. Ullumikkut suleqatigissaakka angakkorsuit. Uanga angakkussarlunga maannakkut. Studentiuvunga. Aamma pikkunarnerussaaq. Talersuit. Taatsimaata pulanerunngaassaaq. Soorlu Picassokkut suleqatigalugit. Picassossaq. Issisaperpaa. Arla, ajunngilaq. Shit. Damn it. Woo. Sumut? Ajunngilaq. Immaqa annikinnerusut peeqqaarsaarniaasi saatani. Nakkarluisu. Woo! Goddag. Ullumikkut ulloq aappassaa. Ippassaq qanoq formissaa inissikkiartuaarpoq. Pingasoorujorluta aallartippugut taava nuliaraakkarput ernersuaralu. Maannakkut aatsaat ulloq aappassaa aallartipparput. Aputaajarujoorlugu unnuaq apinikuunermi. Taava tassa nivattorlu aatsaat takkulluni. Kisianni tassa ingerlarsorujoq. Ila Christian. Suu. Woo. Frisk som fisk. Sanneqqassumaatigalugu sanneqqanngitsoorpugut. Immaqa. Ila. Nunarsuaq tamaat peerniarippoq. Ipissuu. Aamma. Aammalu. Una tigoriaruk. Panaksi. Panaksi. Una. Ajunngilaq. Skål. Skål. Tigissagami. Aap. Misilittarnikuunnginnakku uku. Ullumikkut tassa ulloq naggataaq. Suliaqarnerput ingerlalluarnikuuvoq. Aamma ajunngitsumik ingerlarujoorpugut. Sakkortugaluarluni nuannersumik sakkortuvoq. Apummi piiaanissaq taavalu formerinissaq qanoq ilusilernissaa tamaat inissikkiartuarusoq kisianni aamma taamaartornartiginngilaq nuanneqaaq. Halv time. Ernik. Allaanngilaq arlaannik soorujussuaq qillerissarlu. Ai. Taakkua Jappaa nalunngilluarpaa suusu. Jappaamut kusanaa. Nuliara. Takuuk. Woo! Illoqaaq. Yeah! Woo! Kisami unippoq. Tassagooq. Hej. Soorlu qitornartaaqqaarluni ila. Taama. Vi fik fri klokken 5, 4 i går. Ja. Og det er en Aamma suli, ullaalu suliarisinnaagunaraluarpara aasiit. Taamaattumik. Ullut tassuma suli suliarisinnaagaluarpoq. Sukkaqaagut. Hey. Asasa. Ja. Aajuna Jaaku takuuk siullermik taava naakkujuit assiliiviatut. Arne Christian! Og anden præmien går til Skulptur 9, hold 5, Aqqutissat. Nuuk. Skulptur nummer 1, hold 2, Hoved og Hale. Hoved og Hale. Tak. Yay! Skulptur 1, hold 2. Skulptur nummer 5, hold 1. Yeah! Oscar, nyt du dør.